¿Qué tal, mi gente? Bienvenidos a mi canal. Hoy traigo mi reacción a Por Mi México Remix. Gracias a las personitas que me estuvieron enviando esta recomendación por mi Instagram y también por aquí me la han estado comentando en mis videos anteriores. Cabe decir que yo reaccioné a Por Mi México, la original, hace años, hace como 3, 4 años, pero la subí fue a mi canal principal. Por allá está mi reacción a Por Mi México, la primerita. Y ahora pues ha tocado reaccionar a Por Mi México Remix aquí en mi segundo canal. Vamos a ver qué tal. Suscríbete, activa todas las notificaciones. Sígueme por mi Instagram para que también me recomiendes videitos chidos y bueno, play. Antes de comenzar les cuento que voy a estar poniendo pausas cada 6-9 segundos, ya que pues YouTube me permite reaccionar de esta manera a este tipo de videos. Y bueno, ya saben que el video original está aquí abajo en la descripción, ok, por si quieren ir a escucharlo sin ninguna interrupción. Ahora sí, vamos a comenzar de una vez. Y va de nuevo mi alzada. Mexicano bandido, todo el barrio prendido. Esta voz no reconozco de quién es esta voz, la verdad. Mucho tiempo sin escuchar a cada uno de estos artistas, estos cantantes que vamos a escuchar aquí. La voz de Santa Fe Clan sí la reconozco al 100. Siempre ando bien cuido, siempre poniendo ruido. Siempre ando bien cuido. ¿Qué es eso? Siempre poniendo ruido. Siempre poniendo ruido en la casa, ¿sí o qué? Mexicanos al grito de guerra. Esto me recuerda a una canción, un video que sacó. Ay, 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 se me olvidó quién. Ustedes saben quién es. Comenten abajo que ustedes saben quién es. Yo defiendo mi tierra. No me dejo de nadie. Yo cuido a los míos. Yo cuido mi tierra, no me dejo de nadie. Yo defiendo mi tierra mexicana, ¿sí o qué? Mi raza se aferra. Soy mexicano, esa es mi bandera. Yo la levanto por donde quiera. Uf, este coro es muy pegajoso, es demasiado contagioso, muy rimoso, demasiado bueno, la verdad. Verde, blanco, rojo hasta que muera, el barrio prendido ya quemó afuera. Esta voz que retumba aquí tan grave será la de Lefty. La verdad es que tiempo sin escuchar la original y no sé si es él. La de Santa Fe Clan es agudita, esa sí la reconozco. Es mi bandera, yo la levanto por donde quiera. El barrio prendido ya quemo afuera. El barrio prendido y quemo afuera. ¿Qué es lo que dice acá? Pues el barrio prendido ya quemo afuera. No entiendo qué dice acá. El barrio prendido y ya quemo afuera. Me voy tendido, me voy empinando mi bote. Un poco mareado por la bebida y el borlote. ¿Qué es eso de borlote? Ahora entiendo, va un poco mareado porque va en un bote, a de paso va bebiendo. ¿Pero qué es eso de borlote? Me tiene hasta la riata la gente con su mitote, pero me despreocupo, me pelan todo el garrote. Oh my God, me tienen hasta la riata. ¿Qué? Esto de la riata lo conozco por Polo Polo. Por Polo Polo y su chiste del burro y la hormiga. De la riata que se refiere al aparato ahí abajo del hombre, ¿no? Un poco mareado por la bebida y el borlote, me tiene hasta la riata la gente con su mitote. Me tiene hasta la reata su gente con su... Es que dice unas palabras aquí que no entiendo. No entiendo esta palabra. Aquí va a ser difícil entender toda la letra, la verdad. Por lo que estoy viendo tiene muchas palabras que no sé, no conozco. Un poco mareado por la bebida y el borlote. Me tiene hasta la reata la gente con su mitote. ¿Qué es eso de miltote? La gente con su miltote. No, no, no entiendo estas palabras que está cantando acá. Ven para la yota, ya es por mi apariencia. Que hay tanto delito. Esta frase acá, que él, por su apariencia, dicen que ha hecho mucho delito, un asesino. Bueno, muchas veces pasa, ¿no? Que se tiende a juzgar a las personas por su apariencia, donde las personas en realidad no son así. Que uno ve una persona así como ellos están vestidos, ponte tú, y uno piensa que es un malandro, un matón, que le va a hacer uno daño, y pues resulta que no. Pueden ser las personas más amables de este mundo. Yo no cargo nada, no más mi presencia. Pinche puerco joto, atente a las consecuencias. Pinche joto o joto. Joto es gay, ¿no? Un hombre homosexual, creo que sí. No quiere que conteste, quiere que yo solo calle. Quiere mi dinero, pero que chinga su mala. Quieren mi dinero, pero chinga a su. ¿Con quién será esto, eh? Quieren mi dinero, ¿quién querrá el dinero de él? Chica, este sistema nos quieren ver abajo. Pero tumbar gente, ¿quién les dijo que es trabajo? Pero tumbar a la gente, ¿quién dijo que es trabajo, O sea que han intentado tumbarlo a él. En verdad eso no es trabajo, tumbarle a otro. Eso más bien es envidia. Puro chingar al indio, váyanse mucho al carajo. Loco no me rajo, lo bueno porque
Uf, my God, ¿a quién le está tirando aquí Lefty? Esto es con alguien o con alguienes. La alianza más pesada del país. Uf, este es Darius, ¿no? Sí, tiempo que no veía a Darius ni que lo escuchaba. Hace años también reaccioné a él y sus canciones. Se armó la alianza más pesada del país. Uf. Todo el mundo ya conoce las rimas de estos MCs. Uy, qué bueno cómo rima que estas palabras. Todo el mundo sabe cómo riman estos MCs. Pa' ponerme más feliz, unos paisas de hachís. Mis paisas en el gabacho, bien truchas con la polis. Mis compais en el gabacho, o sea, en Estados Unidos. Loco en Guanajuato, con los ojos bien tumbados. De cote con el Quesada, rifando por todos lados. Locos en Guanajuato con los ojos bien tumbados. O sea, súper, súper alados de María. Con el Quesada, rifando por todos lados. Atentos y prendo un blunt. Esto es lo que yo siempre he escuchado de todos ellos, que hablan mucho de la mota de María. Todos se refieren siempre a la dro. No, chécate mi banderón unido como había soñado. Bien bajado ese balón, compa Lefty, bien bajado. Tiene un flow bestial el Darius, pero la letra de esta canción, de verdad que muchas cosas que no entiendo. Ya saben que aquí andamos pilas pa' lo que se ofrezca. Si escribo estas rimas es pa' que se enorgullezca. Esta parte me encantó como rimó. Si escribo estas rimas es pa' que se enorgullezcan. Verde marihuana, blanca cocaína, roja la sangre que escurre de una nueva herida. Uf, la voz de Santa Fe Clan siempre me ha encantado. Qué voz más bella, demasiado bella su voz. Pero la letra, ahí sí es verdad que no. Miren cómo comienza esta letra, madre de Dios. Verde marihuana, blanca cocaína, roja la sangre que escurre de una nueva herida. Dios, siempre mencionan ladro, ladrocha. Como que toda su vida se basara en eso. Yo salí de la ruina, nunca se me olvida. Con disciplina y respeto sigo en siempre la movida. Esta frase aquí sí me encanta, ¿eh? Yo salí de la ruina con constancia y disciplina. Algo positivo, algo motivador para todas esas personas que quieren hacer sus sueños realidad. Pues esta frase espectacular. Bien high, la vida es un freestyle. Disfruta lo que hay, vivo entre el bien y el mal. Eso sí, su voz me encanta, ¿eh? Qué flow de su voz, uff. Hace que las canciones sean aún mejor. Carnal, crazy life, todo el día viendo live. Pinto tu barda con spray, lo que canto es real. Y muy real. La verdad es que sí, están cantando aquí muchas cosas reales. Azules y rojas las sirenas que me persiguen. No suben pa' la virgen, salen todos cuando chifle. Azules y rojas son las sirenas que nos persiguen. O sea, la policía. ¿Qué? Azules y rojas las sirenas que me persiguen. Creo que es la policía y la policía lo persigue a él. ¿Mm? No suben pa' la virgen, salen todos cuando chiflen. Cuando chiflen, ¿qué es eso? Muchas palabras acá que no entiendo, pero nada. Barrio no lo pisen, que andamos todos grises. Maldito policía, no quiero que me revises. Oh my God, de una. ¡Oh, Dios! O sea que los policías se la pasan persiguiéndolo realmente. Y miren cómo le dice. ¡Oh, rayos! ¡Qué fuerte! Me dijo mi madre que de la envidia me cuide. Soy mexicano, esa es mi bandera. Muy real, hay que cuidarse de la envidia, ¿eh? Todos tenemos que cuidarnos de esa envidia de cualquier personita y de la personita más cercana que uno pueda tener al lado. Verde, blanco, rojo, hasta que muera. El barrio prendido ya quemó afuera. Esto al final aquí, ¿qué dice? El barrio prendido, la quemo afuera. ¿Qué es esto? Esta entrada en Cidabo me encantó, ¿eh? El barrio prendido, bien aquí la parte. Afuera. Uf, la voz de él también es hermosa. Abranse cabrones, lleve el mexicano partiendo sin necesidad de palanca. Todos jugamos en la misma liga, yo soy titular, tú ves desde la banca. Yo soy titular, tú ves de la banca. Uf, buenísimo, wow, qué doble tempo tan espectacular. Yo amo los doble tempo, ¿ok? Disfruto cada cosa que me pasa, colaboro y mi carrera se levanta. Un cabrón que antes no tenía nada, se la pasa viajando y dice que canta. Uf, wow. Y lo mejor de todo es que se le entiende cada palabra que dice, cada frase que está cantando acá. Por eso me caga enfermarme de la garganta, pero aguanta, traigo mata natural y humo de planta. Viste, también mete el humo, la mata, la mota de planta. También mete aquí la mari, todos hablan de ella, güey. Dos, tres cabrones dando lata y yo haciendo más plata. De esto la vida se trata y pa' que sepas no es barata. Uff, de esto la vida se trata y pa' que sepas no es barata. Uff, la verdad es que sí, nada es barato, te cuesta. Para lograr tus sueños, uff, cuesta un montón. Si da bolos desbarata con cada escalón que sube. Yo tuve la suerte de hacerme famoso.
fama en YouTube. Qué bueno como rima, me encanta cómo está cantando en sí, Double Flow, que se carga, uff, espectacular. Los tres raperos de antaño, que me bajé de su nube, los mandé pa' su casa y de premio hasta les pagué el Uber. Uff, y de premio les pagué el Uber, uff, qué bueno, me encanta cómo está rimando acá y de paso me gusta la letra. Es una letra, digamos, más sana, se puede decir, porque las que he escuchado anteriormente hablan de esas cosas dañinas para la salud y eso que no es nada bueno, la verdad. Si alguien me tira es porque sabe bien que domino el negocio y quiere de mi parte. No quiero darlas de grande, pero si me tiras, la neta me toca humillarte. Uff, guau, buenísimo. Qué brutal como rapea aquí con el doble tempo, me encanta. Si alguien me tira es porque sabe bien que domino el negocio y quiere de mi parte. Si alguien me tira es porque sabe bien que domino el negocio y uff, wow, bestial. Si alguien me tira es porque sabe bien que domino el negocio y quiere de mi parte. No quiero darlas de grande, pero si me tiras, la neta me toca humillarte. Uff, no quiero tirarme de grande, pero si me humillas, uff, buenísimo. Qué letraza la que está tirando aquí el MC Davo. Me encanta, ¿eh? De todos los que han cantado esta letra, es la que más me encanta. Capitán, llevo el estandarte. Somos muy pocos los que hacemos arte. Este flow si es de Marte, tú dale like y comparte. Este flow si es de Marte, tú dale like y comparte. Uf, buenísimo. Dale like. Dale like a este video y comparte. Chico lindo y bandido, diario Diosito le pido que me cuide a la familia si un día el cora ya no late. Él también tiene una voz bellísima, muy agudita. Y esta letra como comenzó. Qué bonita esta parte aquí, como comenzó esta frase aquí. México lindo y bandido, diario a Diosito le pido que me cuide a la familia si un día el cora ya no late. Un día muere, que por favor le cuiden a su familia. Esta letra muy bonita. Estoy bendecido porque me cuidan los míos. Orgullosamente mexa, estamos locos de remate. Orgullosamente mexas, estamos locos de remate. Él lo admite. Jaque mate, no hables de volar si vienes gateando. La cosa por la... no hables de volar si vienes gateando. Buenísimo. Aquí le están tirando a alguien o a alguienes o a muchos, no sé. Jaque mate, no hables de volar si vienes gateando. La cosa por la frontera se pone violenta, no importa el rango. La verdad es que si la cosa en la frontera se pone violenta, no importa el rango. No importa el rango, igual hay violencia. Toda la raza jalándole duro, si hay algo seguro es la muerte en donde ando. Si algo es seguro es la muerte en donde ando. ¿Cómo que la muerte en donde ando? Todos tenemos seguro la muerte, pero esto de en donde ando. Sudor y la sangre en la frente, los de alzada controlando, se roban la atención, ya saben quiénes son. Qué bueno. A mí me encantan estas pausas que hacen en la pista mientras canta el cantante. Vatos locos con sazón como el de un corridón. No quiera tomarme el pelo si ando todo pelón. No quieran tomarme el pelo si anda todo pelón. Tiene doble significado. Una literal, está calvo, como le agarrar el pelo. Y otra que no le agarres el pelo. Ya tú sabes cómo. Levantando la bandera, viva México, cabrón. La bandera con un águila, Simón, mi tierra es esta. Me había olvidado de la voz de MC Davo. No, de Sekan. Se me había olvidado la voz de él y qué voz tan hermosa también. Wow, qué flow con el que entra, madre de Dios. La bandera con un águila, Simón, mi tierra es esta. Me vale si mi pelo, si mi acento les molesta. Wow, qué flowzazo, madre de Dios. Me encanta este flow, ¿eh? Nunca duermen la siesta. Están los que van pa'l jale y los que la viven de fiesta. Realmente, jale es trabajo, ¿no? En México están los que van de jale y los que se la pasan en fiesta, realmente. Dos tipos de personas. Otros que en el pintón se tatúan de corazón. Tres colores en el pecho morirían por su nación. Esta letra de él también me gusta, ¿eh? Muy buena. Nada aquí de cosas allí incentivando. Que lo mejor es ir al espacio con un poco de María. Aunque su puto gobierno los puso en la situación de no terminar la escuela y terminar en la prisión. Oh, wow, qué fuerte esta frase acá que canta, re fuerte. ¡Viva México, ladrones! ¿Qué hubo, les presi-? ¡Viva México, ladrones! ¿Qué, qué? Terminar en la prisión. ¡Viva México, ladrones! ¿Qué hubo, les-? ¿Viva México, ladrones? O sea, los ladrones que están en prisión. ¿Qué hubo, les presidente? Ya saben que por mí, policías chinguen a 20. Otro más que se mete con los policías. Oh my god. Él y Santa Fe Clan, ¿eh? Soy mexicano, esa es mi bandera. De blanco rojo hasta que muera. Como la Santa Carnal. Esa voz Santa Fe Clan me encanta. Desde alzada, mi perro. Uf, esta voz que pusieron aquí al final, robótica, me encantó. Vaya, qué canción, qué remix, madre de Dios.
Tuvo aquí de todo un poco, distintos flows, distintos ritmos, distintas letras, letras bien, letras no tan bien. Oh, wow, no, demasiado explosiva este remix de Por Mi México. Eso sí, lo que más me encanta es el coro. Y bueno, mi gente linda, gracias por mirar este video. Hasta aquí lo dejo, espero te haya gustado. Apóyame con tu like, compártelo por tus grupos de WhatsApp. ¿Qué te pareció? Comenta abajo. Suscríbete, activa todas las notificaciones. Sígueme por mi Instagram y bueno, adiós.